your strength. Amen. Nehemia 8:10. Oli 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 i le Alii, lou malosi lea. Lausa lau pese. I never lost my hope. Ooh, I never lost my trust. Oh, I never lost my faith, but most of all, oh, I never lost my praise. I don't mind if I'm going. Ooh, I don't mind only all. Amen. Amen. Ia, viia le Atua i lenei afiafi. Ia, o lou polokalama lenei o le Jesus is the Answer. Ia, podcast, ia, i lenei afiafi. Ia, e muamua ona sii le viiga ma le faafetai i le Atua i lona alofa ma lona agalelei. Ia, ona o lenei foi avanoa taua ua tatou maua tatou te faatasi ai i luga o le tatou polokalama, ia e pei ona masani ai i Aso Toonai taitasi. Ia e faafetai i le Atua ona o le ola ma le malosi o lo o tatou maua pea. Faafetai i le Atua ua faapena ona maua le avanoa e tatou feiloai ai, ia ma faaea atu ai le tatou polokalama ia i lenei Aso Toonai i luga o Tapega Faiilagi. O lea ia e sii le viiga ma le faafetai i le Atua, ia ona o mea silisili ua ia faia ia mo i tatou ia i lenei afiafi e ala i le avanoa taua ua tatou maua tatou te feiloai ai i luga o le tatou polokalama. Ia, o lou polokalama lenei o le Jesus is the Answer, ia e faatalofa atu i lenei afiafi, ia i susuga i faafeagaiga, ia pe o feoi o le talalelei, o lo o salalau solo i tulimanu e fa o lenei lalolagi o lo o tatou i ai. E faatalofa atu le polokalama o le Jesus is the Answer ia te outou i susuga i faafeagaiga ma outou faletua. Faamalo ma faafetai ma faatalofa atu ona o lo outou galuega fai i le aso o le tulivae ma tatalo i le Atua, ia ma talosia atu ou tagata i luma o le Atua e ala i talosaga. Ia e le gata i lea, ia o le upu faauuina a le Atua o lo o outou sailiili i lea aso ma lea aso, ia auā le, le tausiga o le lafu mamoe, ia e le gata i lea o ola faaleagaga o ou tagata ina ia mausali i le Atua ma faatuatua i le Atua. O lea, e faatalofa atu ai le polokalama i lenei afiafi. Ia, ia outou susuga i faafeagaiga. Ia e le gata i lea, ia o nai o tatou tamā ma o tatou tinā matutua o lo o maimoa mai i lenei afiafi i luga o le tatou polokalama. Le gata i lea, ia o tatou tamā ma tinā o lo o papaaao i so se itu o lenei lalolagi o lo o maua mai lenei polokalama. Ia e faatalofa ma faamanuia atu le polokalama o le Jesus is the Answer podcast ia te outou i lenei afiafi. E le gata i lea, ia e faapitoa se faafetai ma se faamalo i tamā uma lava i lo o i Niu Sila, ma I think Niu Sila ma Ausetalia o lo o faamanatu latou Aso Tamā i lenei taimi, i le aso lenei. Tusa o le Aso Sa le itu lea o le lalolagi, tu o lo o i ai Niu Sila ia ma Ausetalia, talitonu o nei o le tou aso, o le tou Aso Tamā. Ia e faamanuia atu le Aso Tamā ia te outou tamā uma lava, i susuga i faafeagaiga, o tamā uma o lo o alaala ma papaau i lena itu o le tolope o lo o outou i ai. ia e faamanuia atu le Aso Tama mo outou i lenei afiafi mai i lau polokalama o le Jesus is the Answer podcast i Amerika nei i le city o San Francisco, ia i lenei afiafi mo outou. O lea, ia e faatalofa atu i o tatou aiga, uo ma e masani i lenei afiafi, faamanuia tele le Atua ma faatalofa atu i le polokalama ia te outou i lenei afiafi. Faafetai i le Atua o le avanoa ua toe tatou maua e tatou toe omai ai ma tatou feiloai i luga o le tatou polokalama, ia ma tatou faalogologo i le upu a le Atua, ina ia faapena ona faamalosia ai pea o tatou ola faaleagaga, ae le gata i lea o tatou tagata ina ia tatou mauaa i le Atua, ma tatou mata'u i le Atua, ma tatou faamaoni e galue mo le Atua. O lea, faatalofa atu ai le polokalama ia te outou i lenei afiafi, viia le Atua. Amen. Ia, ae aua ne i galo, aua ne i galo, ia, ia faapena ona share le tatou polokalama i luga o lau Facebook po o luga o lau YouTube, o lo o i ai le tatou polokalama o lo o live, o lo o live sao atu lava le tatou polokalama i le taimi lenei i luga o le Facebook, ia ma le YouTube i le taimi lenei. Afai e te le i iloa le tatou YouTube channel, ia, na alu ifo i lalo le, lalo le mea na alu ifo i lalo, na alu ifo i le link e te alu ai, ia, i luga o le YouTube, ia, na subscribe ma omi le tamailogo na e faailoa atu ai ia te oe. Taimi uma e tatou te live ai ma alu atu le tatou polokalama, ia, e alu atu se faailoilo ia te oe ua amataina le tatou polokalama. Ia, o lenei Aso Toonai, ia, o lenei Aso Toonai, ia, o lea ua toe tatou faatasi i lenei afiafi, ia, ma le susuga ia Talalelei, Talalelei, afai ua e lagona mai, faamolemole unmute mai lau unmute mai lava lou faamolemole. Ia, o lea ua toe tatou faatasi ma le susuga ia Talalelei, i luga o le tatou polokalama i lenei afiafi. Ia, pei ona outou fesili mai po o fea o po ua okay mai, po o fea le tatou le susuga ia Talalelei, ia, pei ona ou fai atu, ia, sa i ai foi nai fuafuaga sa faapena ona auai atu ai le susuga ia Talalelei. Ae faafetai i le Atua, o lea tatou te vaai atu o lo o malosi lava le toeaina. Pe ua vaai atu pei e malulu se mea na alu ai le toeaina ua tatou vaai atu ua paepae mai le toeaina, paepae pe ua toe faapopoina le aulelei o le toeaina i lenei aso. O lea, ia, faatalofa atu i lau susuga Talalelei, ia, ae o le a avea lenei taimi, ia, e tuuina atu ai le avanoa i le susuga ia Talalelei, ia, mo sona faatalofa, ia, i luga o le tatou polokalama, ia, ona toe tatou oo atu ai lea o nisi vaega o le tatou polokalama, ia, i lenei afiafi, susuga Talalelei. Ia, le agaga faafetai aemaise foi o le faamalo o le viiga i le Atua, ia, aua le faasoa mai ma le foai mana a le Atua i le soifua, ia, aemaise lo tatou ola. Aua o mea uma lava, ia, e mai le Atua. O lana tausiga, ia, o lana leoleoga, ia, o mea uma lava e pei ona tatou soifua ma ola i lenei lalolagi, ia, e i ai le taimi e tatou te o i faalavelave o tatou aiga. Ia, e tatou te o lava la e faataunuu, ia, o le Atua lava na te faataunuuina le faamoemoe. A o lenei afiafi, faatalofa atu le tatou mafutaga e pei ona masani ai i luga o le tatou upega tafailagi. Ia, aua o lenei avanoa, ia, tatou te mafuta ai ma fesootai ai, tatou talatalanoa ai, ia, e tusa foi o se faamalosiau i le Afioga a le Atua. Ia, e faamalo atu le soifua manuia, soifua laulelei, soifua maua, e foi o maua mai lenei faasalalauga. Ia, faatalofa atu i le suafa manumalo o le tatou Alii. Ia, o lea lava suafa e na te faia se mea lelei po o se mea sili, ia, a o ana faamanuiaga e le uma. e tufa mai pea e le Atua i o tatou tagata, ia, o le sosia, ia, ae a ana faamanuiaga e ala i lana upu, i lana upu, ia, e faamausali ai le tatou valaauina, ia, ma le tatou auaunaga, ia, aemaise o le tautua i le finagalo o le Atua. Ia, o a mea uma e tatou te agai ai, ia, o le Atua lava. O ai ea na te mafaia ona oo mai le malosi ma oo mai le soifua. E avatu ai le agaga faafetai i le Atua, ia, aemaise foi o le faamalo i le faamalolosi, ia, aemaise ia o lona finagalo, ia, e tatou te mafuta i le alofa, tatou te mafuta foi e ala i lana upu, ia, aemaise foi o ana faamanuiaga e faamanuia ai tatou. Ia, faamalo le soifua maua, lagi e mama, ia, aemaise o le ola ma le malosi mai ia te ia, lana faamalologa i o tatou tino, i o tatou loto, o tatou mafaufau, ia ma o tatou agaga. Ia, viia le Alii, lea ua tatou toe feiloai, feiloai i le manuia o le Atua. Ia, o se faapai atu lea i lenei itula ae le i oo tatou i le upu a le Atua i lenei afiafi, ia, e pei ona tatou fetufaai ai, ia, pe tatou te fefaasoaai i fuafuaga lelei, ia, aemaise faamanuiaga a le Atua ia tatou. Ia, faamalo le soifua maua, soifua manuia, soifua laulelei i le au kerisiano po o le au paia, ia, po o le Ekalesia, ia, po o le aiga foi o le Atua. Ia, viia le Alii, tatou toe feiloai. Ia, viia le Atua, ia, malo. Ia, faafetai i le Atua, ia, e fiafia foi le loto ma le agaga o lea ua toe maua le avanoa e tatou te feiloai ai, ia, i luga o le tatou polokalama. Ia, ua misia atu lava oe, ha, ua misia atu lava oe, ua pei ua ke sau lava e faaauau le ta polokalama i Aso Toonai ua uma atu nei, pei lava e i ai le mea lea e misi. Ia, ae faafetai i le Atua, ia, o lea ua toe tatou feiloai i luga o le tatou polokalama. Ia, o lenei afiafi, ia, o tatou o ma tatou paaga i lenei afiafi, ia, o le tatou polokalama, ia, e le umi se tatou polokalama i lenei afiafi. E tatou te faalogologo ai i le Agaga Paia o le Atua ma tatou faalagolago i le Agaga Paia o le Atua. E talitonu, ia, o le auga o le polokalama o le tatou omai e tatou te faalogologo i le upu a le Atua. Lea ua uma ona tatou faafeiloai, ua uma ona tatou faatalofa, ia, ae ou te lagona ua leai nisi tala i tua atu, se i uma se i fai ni tatou tala pe a uma le tatou upu faasoa i lenei afiafi. Ae talitonu lou loto ma lou agaga, manu o lo o maua le tatou avanoa, e tatau loa ona tatou o loa i le upu a le Alii. E tatau loa ona tatou o i le tatou upu faamalosi, ina manu o lea ua toatele mai tatou e matamata ma faalogologo mai i luga o le tatou polokalama. Ina e te i ua e vave alu, ae le i faia le tatou upu faamalosi. O lea, o le a toe tele nisi faamatalaga, ia, o le a tuuina sao atu loa le tatou polokalama, ia, i lenei afiafi i le Susuga ia Talalelei, se i o tatou faalogologo, ia, po o le a foi le se fetalaiga a le Atua mo oe ma au i lenei afiafi, e sauniuni ai o tatou loto, ia, aua le tatou sauni atu i le mafutaga, le aso a taeao, le aso Sapati po o le aso paia o le Atua, e tatou te talia ai le tino ma le toto o Iesu faaola, le gata i lea o le tatou e ave lo tatou viiga ma le faafetai i le Atua, ia, ona o lona alofa ia te oe ma au, ia, ma tatou uma, ia, a o tatou ola ma soifua pea i lenei olaga. O lea, ia, lau Susuga Talalelei, faamanuia le Atua ia te oe i lenei afiafi. Alofa le agaga o le Atua ina ia faauu ia te oe ma fesoasoani ia te oe, ia, e ala i le tatou upu faasoa i lenei afiafi ma lou faaaloalo lava. Amen. Ia, Alu kau. Oi. Ia, o lea o le a avatu se faasoa foi i lenei afiafi e tusa o le Afioga a le Atua. Ia, tatou te fetufaai ai i lenei afiafi. Ia, o le a foi se mea o le a ui mai ai le Agaga Paia o le Atua i tatou faatalanoaga, ia, o le faamalosiau, ia, a o se fesoasoani foi mo i tatou, ia, aua le tu faaleagaga, ia, ina ia tō matauina, ia e le gata foi lea, ia, ia o le auaunaga i le Atua, a o tatou maua le ola ma le malosi. Ia, i lenei afiafi, ia, ou te talitonu, ia, o le Salamo e 127, ia, o le a maua ai se tatou faamalosi. Fuaiupu muamua, faapea lona faitauina, afai e le atiae e Ieova le fale, e galulue fua i latou o e atiae. Afai e le leoleoina e Ieova le aai, e matala fua o le na te leoleoina. Ia, o le upu lea ou te manao e faamalosi ai tatou i lenei afiafi. O le upu lea faapea, a le atiae Ieova le fale, e galulue fua i latou o e atiae. I lenei afiafi, ia, o le mea moni lava, o le galueaiina o se mea, ia, po o le taumafai e fai se mea, po o se auaunaga po o se galuega e tatau ona... Ioe. O lona uiga, afai e le i ai le Atua i a tatou galuega fai po o se mea e fai, e le gata o totonu o le aiga, totonu o le ekalesia, totonu o le Malo, ioe, so o se mea e tatou te faia, ae afai e le galue mai ai le Atua, e maumau le taimi. E leai se uiga. Leaga o lea ua fai mai sao lava le Fai Salamo, afai e le atiae e Ieova le fale, e galulue fua i latou o e atiae. Afai e le leoleo e Ieova le aai, e mataala fua o le na te leoleo. O lona uiga, totonu o aiga, totonu o nuu ma alaalafaga, ioe, totonu o le Malo, so o se mea. O lona uiga, e manaomia le Atua tatou te galulue faatasi. Aua o lea ua manino fai mai, a le atinae e Ieova e uiga e galulue fua. O lona uiga, e manaomia e tatou le Atua. E manaomia le i ai o le amiotonu, e manaomia le i ai o le alofa, e manaomia le i ai o le faamaoni, e manaomia le i ai o le faapalepale, e manaomia le i ai o le filemu ma le saolotoga. Haleluia. O lona uiga, afai e le atiae e Ieova se mea e tatou te faia, e maumau le taimi tatou te faia ai se mea. E oo ai i totonu o le lotu po o le ekalesia, lona uiga, a leai le agaga o le Atua i totonu, e le manuia, e le tau lau o le faamoemoe. Lenei afiafi ia, o le upu lena e faamalosia ai tatou i lenei afiafi. A le atiae e Ieova le fale, e galue fua lava. O a mea o e taumafai e te auauna ai i le Atua, o a foi mea e te taumafai e faalelei lou aiga, o a mea e te taumafai i totonu o lau ekalesia, e muamua le Atua. Ia galue mai le mana o le Atua, ia galue mai le agaga o le Atua, galue mai le saolotoga, galue mai le filemu, galue mai le amiotonu, galue mai aisea? Aua foi e logo malie ai ma lelei ai ma atoatoa ai ma manuia ai mea tatou te faia. Ae. Tatou te le mafaia se mea i lo tatou malosi. Tatou te le mafaia e lo tatou poto. Tatou te le mafaia e lo tatou iloa. Tatou te le mafaia. E alu alu lava lo tatou iloa, e alu alu lo tatou poto gata. Ioe. Yes. E toe fesili ane faapea, oi, oi ka fiola e. Aisea? Leaga e faapena le soifuaga lea tatou i ai. E manaomia le tagata ola le Atua e galue mai. Ah. Se i tatou o ai le muamua Korinito mataupu e 3 fuaiupu e 6 seia oo i le 10, lea o le a ou tago e faitau. E faalauaitele ai se lagona e mafua mai ona o le tatou faamalosi i lenei afiafi. Amen. Fai mai le, o le upu lea le fai mai ai Paulo i, na ou totoina, na faasusuina e Apolo, ae peitai o le Atua ua faatupuina. Fai mai lea o le fuaiupu, o lenei e le o le totō, e le o le faasusu, ae peitai o le Atua, o le na te faatupuina. A o le totō foi ma le faasusu, e tasi lava i laua, ae taitasi ma lona lava taui e maua, e tusa ma lana lava galuega. O lona uiga, a le faatupua e le Atua le mea lea e totō ma le mea lea e faasusu, a tole, e maumau taimi. Amen. Fai mai lea o le fuaiupu 9. A, lea fai mai, fai mai, auā o le aufaigaluega i matou faatasi ma le Atua, o outou o le faatoaga a le Atua, o outou o le fale fai o le Atua. Lona uiga, e need, e manaomia e tatou te a? Manaomia le Atua. A oo i le faatoaga pei o le tala lea o le mea totō a, e manaomia le faasusu. Ia. Ae a le tupu, o le a le uiga? Ae a le ola, o le a la le mea o le a tatou, le a tatou maua pe afai e le fua mai se fua lelei, e leai sona taunuuga lelei. Aisea? Leaga e le o i ai le Atua. Ioe. Amen. Ia E le le o Atua. i ai le Atua. E le o atinaeina e le Atua le mea. O lona uiga, o la e fai i le malosi. E pei lava o le talavou lea a le Atua ia Serupapelu, e le o le malosi, e le o le fitafita, e le o le poto, e le o le tamaoaiga, o le Atua. Le agaga o le Amen. Atua. Galue mai le agaga o le Atua i totonu o tatou tagata. Galue mai le upu o le Atua i totonu ia te i tatou. Ona tatou faia loa le mea, o mea, e ola aisea? Leaga la ua i ai le Atua. E foi le Epelu na e 11 fuaiupu e 4. Tukaga e avatu. E pule e 4, fai mai. Leai, o le fuaiupu e 3, fai mai, o le faatuatua ua tatou iloa ai na faia mea uma i le afioga a le Atua, na le faia foi mea ua vaaia i mea ua aliali mai. Le faatuatua. Aisea? Na faia e le Atua mea i le upu, o le upu. O lona uiga la, tatou te oa i le upu, se i tatou tulimataia, o le a le autū o mea, ia leaga o le Atua o le autū o tufuga, pei o ia o le na muai faia, o le na, o ia o le sosia, o le na faatupuina, o le na muai faia mea uma. O le mafuaaga, o ia. O lona uiga, e manaomia e tatou le Atua ia tatou mea e fai. Tatou te le mafaia i lo tatou malosi. Tatou te manaomia le Atua e atiae mea e tatou te faia. O totonu o tatou aiga, e manaomia le Atua. E manaomia le moni, e manaomia le amiotonu, e manaomia le faamaoni, e manaomia le alofa, e manaomia le saolotoga, e manaomia le filemu o le Atua i totonu o aiga. Aisea? E tatou te le mafaia. O isi, o isi tatou, o tatou aiga e alualu lava oso mai totonu tama faalavelave foi e faatiga oso mai fanau, e manaomia e tatou le Atua. Tatalo mo tatou fanau, tatou tautatala i le upu a le Atua i tatou fanau, tatou matua fai le tatou galuega i tatou fanau. Aisea? Ua le o toe lelei le olaga le soifuaga ua i tatou fanau. E fai atu foi ae oso mai foi. E fai atu foi ae faaali mai le iloa, e fai atu foi ae fai mai, se leai. Ae le iloa, e sese uma lava mea. O le mea e tau o le tagata e usiusitai i lona tama ma lona tina, e faalevaleva lona soifua ma aso o lona olaga a o ola i le lalolagi. Aisea? Leaga o le upu. Yep. A tatou ova foi la i le Atua e tusa o lana upu, e atiae lava e le Atua tatou. E atinae e le Atua e manuia mea tatou te faia. Pe, pe le tele ni tamaoaiga o mea o le olaga nei, ae a oa tatou i le upu o le Atua, Yeah. na le oa lea ou fai atu ai, o le oa i le amiotonu, o le oa i le faamaoni, o le oa i le alofa, o le oa, ioe, o le oa lena aua e fiu tagata lole tatou, ae a tatou i ai i le oa lena, a sole. Ia la pe tatou te o ma ave ni mea a le lalolagi, le o mea a le lalolagi o le lalolagi lava e ona, a, ae na sau Iesu o ia o mea a le lagi, o la e kumu ia i le, i le Atua, o le kumu atoatoa o Iesu, a. Na la le fai mai ai le tala a Iesu ia Peteru, ou te atiae lau Ekalesia i luga o lenei papa, a. Ioe. O ia ke, atiae luga o Iesu, o ia, o Iesu. Fai lana talaga ia Peteru le, ia o le Mataio 16 po o 18 ma 19 nai. A. Fai mai Iesu, Peteru oe, ou te atiae lau Ekalesia i luga o lenei papa. E le mafai foi e fai totoa o se vaai. O lona uiga, e oa i le amiotonu, e oa i le alofa, e oa i le faamaoni, e oa i le filemu, e oa i le saolotoga. Aisea? Leaga la e i ai le manuia o le Atua. Atiae e le Atua. I lenei afiafi tavasoa lau susuga Pao. A le atiae i ova le fale o. Yes. E oo lava foi i totonu o tatou lotu. A fai le tatou poto ae tuu le agaga o le Atua ma lana upu, e alu alu lava avatu ua amata ona ui mai patua isi. Yep. Aisea? Amen. Leaga tatou te manaomia le i ai o le agaga o le Atua ma le upu e taitaiina ai tatou. Aisea? Leaga o le upu e ola. Fai mai lava le sa e pelu, o lo o ola le afioga a le Atua. O lo o ola leaga o le Atua ola. E ola, leaga e ola, e soifua, o le Atua e le suia. O lona soifua mai le amataga e oo i le gata, e le suia. E tutusa ananafi ma nei, ma taeao, e le suia. O tatou la, e manaomia e tatou le tatou sui agai i o i le mea la e manuia ai tatou, o le mea e mai le Atua. Aisea? O le mea e atinae ai e le Atua tatou tagata. A lea ua fai mai, a, faatupu e le Atua, a, oi, e toto le isi ae faasusu le isi, ia ae faatupu e le Atua. Fai mai loa le, o i matou, o le aufaigaluega faatasi ma le Atua. Amen. Tatou te galulue faatasi. A tatou le o e galulue, a sole, o le isi tagata e fiafia e ai ae le manao e alu galue. Ae le, ae le fia galue, ia aua e te ai. A o le tala lena a, a e fia ai, alu galue. A e le fia ai foi, a e le fia galue, ia aua la e te ai. O le atinaeina. A le atiae ova le fale, o ai le fale? Tatou. Tatou. A le atiaea tatou, faafefea na fai le fale i mea e nofo ai? Faafefea na fai le malumalu e tapuai ai? Faafefea? Aisea? Leaga la ua i totonu le agaga. O tatou la o malumalu o le Agaga Paia, lea la ua atiae tatou e le Agaga Paia o le Atua. Tatou fetagofi loa fai mea e le gata e viia ai le Atua, ae aliali mai le matautia o le Atua ia tatou. Amen. A le atiae Ieova le fale, e galulue fua. Tatou e le galulue fua, galulue ma le mautinoa. Viia le Atua. Tatou te galulue ma le mautinoa. Aisea? O le faatuatua, o le faamoemoe, o le faalagolago ma le mautinoa i mea e le o vaaia. Mea e tatou te le vaai o tatou maka i le tino, ae tatou te vaai i maka o tatou agaga. Aisea? Leaga la e taulai i le Atua le tatou vaai. Tatou te le vaai i se tagata. Mea na e le fai mai e atinae. Tala Iesu, ou te atiae lau Ekalesia i luga o lenei papa. Leaga o mea uma, e faapea o e na faufua e goa le vaai i le taimi na fai mai ai le Atua ina ua alofagia e le Atua Noa. E le i fau, e le i fau e Noa i lona poto po o lona leai, o le mea fai mai le Atua, Noa, fau le vaa. Ia, ola oe ma lou aiga. O le lalolagi i le taimi lea, a e faitau i le mataupu e 6 tusi Kenese, na o mea leaga, e leai se mea tau le Atua, mea na na le fiafia le Atua i lena pogapo. Ae faitau i ai i le mataupu na e 6 tusa Kenese fuaiupu e 5, 6, oka oka e. E ala ona fai mo tago aumai mea ia, ou te iloa ai, leaga o tatou o tagata lea tatou te tapena, lea tatou te sauni, o lea lea e i ai lo tatou faamoemoe ola. O le a le uiga o lau tala? O oe o le tagata ua tapenaina e le Atua, o oe tatou o tagata ua saunia e le Atua mo le toe afio mai i le i le manuia. A tatou le sauni, a tatou le tapena, a le fau, a le atiae tatou, oi faafefea lana tupu na mea. Tatou te le momoe momoe lava o le mea lea, leai, sole, leai. Tatou te le momoe, tatou te le, leaga o le momoe ma le tautulimoe, o tagata valea ia. Lea na faatusa e Iesu le taupou, a, taupou e la e leai se tapenaga, leai se sauniuniga, leai se loto atu i le mea na sau Iesu faailoa. Ia, mo le viiga o le Atua. E ala o aumai le mea lea o le toe atiae. O le a lau mea na e atinae? O le a lau mea na e fau? O le a lau mea na e te a? Afai o e fau na o le mea o le tino, talofa e. Talofa e na o mea a le tino, na o mea e gata mai a. E oo mai loa le valaau a le Atua ua gata lo tatou soifua le tino a. Ae afai na e atinae lou agaga a ma lou loto i le Atua e ala i lana upu, e le gata. Aisea? O gaga fau, o gaga atiae, o gaga ea, na e iloa ma le mautinoa o le mea e te agai ai. E te le agai i se mea faaletonu, e te agai i le mea ua uma ona tapena e Iesu, o le mea o lo o i ai le manuia e faavavau. Amen. Nei afiafi, ia, ia, ka fa, le taimi lea na tatou faalogologo i le palota lea tea nei a le Malo Tutoatasi. Tele o tala na fai, a, tele o upu pei na faifai i si tamaloa sia, lea ua tulai mai. Ae fai lava lana galuega, e a, faamoemoe ai i le Atua. O le isi mea manaia, o la e na te taua le suafa o le Atua i le faatuatuaga ma le auaunaga ma le faamoemoe ia manuia le atunuu e ala i le finagalo o le Atua. A, tatou vaavaai mo le mea la e atinae, la e atiae e le Atua, a, la e atinae mai le vaega lea. Aisea? Ua iloa lelei e le tamaloa lea, ua amata ona ese le mea o le a oo i le atunuu ma le Malo. Ae faafetai i le Atua se tagata o la e i ai lona loto, o le Atua le faavae o le atunuu. Amen. E uiga lau tala, afai e le atiae Ieova le, a e galu koe vaai la le mea lea na tupu. Matua matautia. Ua i taga lava le Atua e tau atu. Ua i taga lava le Atua e faailoa. A, o le matua matautia. Pei o mea ia na tutupu muamua pei o ni mea foi lea sa tau a. A o le mea lea na le iuga lea na sau, a ua ua leai lava ni tala e faia. E le ou te le o fai atu o se isi itu, a o le mea o la e atiae e le Atua. O la e fau e le Atua. Aisea? Leaga o tagata o la e na te iloa le Atua. E oo i taimi na tulai mai ai ma ka faalogologo atu i ai, sole, a le atiae Ieova le fale galue fua, aua e vaai la le mea e tau o le galue i ai le Atua, a, galue ma le faamaoni o lo o soifua le Atua. See? Mea na lea e fai atu ai, e leai se mea faaletonu i le mea tau o le tagata e talitonu, tagata na te matua mautinoa o lo o soifua lona Atua. Ia, o le tali lena. Sau lava le tali e matuai malie atoatoa, sau le tali e matuai leai se pisa, leai se gugulu. Ia, o la e i ai, o la e i ai faitioga ma mea faapena, a o le mea sao lava, ua tali le Atua. Yes. O le Atua e ona le pule, leaga o pule le fai, le o a tala le mataupu e 13 o tusi a Roma, o pule o lo o fai e mai le Atua. Ia tatou faaeteete i le pule. Ioe, aisea? Leaga o le Atua e ana le pule. O le a la le isi mea tatou te mafaufau i ai? A aumai lava le pule a le Atua, faamalie, ua oo i le taimi a le Atua, ia uma. Viia le Alii, a. Hallelujah. O le uiga o lau tala, A le atiae Ieova le fale, ia o le mea lava e tupu. Ua i tago le Atua e faailoa a lona matautia, lona alofa i le tagata na te faamuamua nei. Aua e le faapea ua fai atu, leai ua matuai manino lava i lata ita faalogo, o le Atua. O le Atua. E le o le tamaloa, ae se o mafua, leaga na te a, na te iloa le Atua, na te faamuamua le Atua. Amen. Na te faia mea uma ma lona talitonu o lo o soifua le Atua, faavae ai le atunuu. Ia, nei afiafi e le fai fua e le Atua lana pelu. O le isi vaega o le pelu e i ai le sasa. O le isi vaega o le pelu e i ai le aoaiga. O le isi vaega o le pelu, ia, e le foi fua. Ioe, o le a le mea e fia e maai le pelu. Ioe, e laku i luma e ai, sau i tua e ai. O lona uiga, o mea uma e faaletonu e aveese e le mana o le upu a le Atua. Le pelu. Mea na e ala ai ona fai atu lau tala, o le atiaeina o le so o se mea e tatou te atiae, tatou te faamuamua, tatou te fesili i le Atua, le Atua, o le a le mea e tatau ona fai? A, ui mai oe, faailoa mai e lou agaga, fesoasoani mai, o a mea e ao ona matou faamuamua, o a mea e ao, ioe, e faapena lo tatou o i le Atua. Aisea? A lea ua tatou iloa. Tatou te tatalo i le upu e aumai e le Atua le upu ma lana faasinoga e fai ai le... A oo foi la ina sau le Atua pe a tatou i luga o le laina i luga o le upu a le Atua, sole, e le kiukamala sole, e matuai faamalieina. E sau foi lava e te faalogologo atu, e malie lou loto. Aisea? Leaga la e te faamuamua le Atua, e te tuu i le Atua, o le na te a, na te pulea mea uma, o le foi na te a, ogaina mea uma, o le Atua e ona. Le Atua na ia faia, le Atua na ia foai mai, le Atua foi na te toe aveese. Aisea? Leaga o le pule aoao o mea uma. O ai tatou? O ai tatou? O ana mea na fai, o le pale alii o ana galuega ia tuu lona finagalo i totonu o tatou ina ia viia ai na ia. Ia o le mea lea e tupu, ia e fai mai lava le isi tatou ia e poto, fai mai tatou ia e a, ia ma viia ai lava ia ae le viia ai le Atua, aua o le mea lena lea tatou te tau vaavaai atu i ai. Ia na faifai lea atu lava, ua matua molali ai i lalo. Amen. Ioe. Nei afiafi, o le manaia ia o lota mafaufau i ai i afioga a le Atua e tusa o lona finagalo i o tatou tagata. Ua faaali mai e le Atua ia i tatou e ala i lana upu, ina ia taitaitonu ma taitaiina tatou i le mea e finagalo ai le Atua. Aua e le finagalo le Atua tatou te o sese, pe tatou te o kiukamala, pe tatou te le iloa lona finagalo. Finagalo le Atua i tatou malamalama, ia tatou iloa ma le mautinoa o manuia ua uma ona sau Iesu e aumai mo tatou. Ua uma. Yes. Leai se mea na alu, na matuai sasaa uma, e oo i le olo o le Alii, sasaa uma mai. Aisea? Sau e aumai mo le tagata. O ai la nisi, o a la nisi mea tatou te toe mananao ai? Ua uma ona aumai e Iesu lea, le manuia, o le ola, ua uma ona sasaa mai lona soifua mo tatou, o mea uma, e oo i lona toto, ioe, matua sasaa ma saa atoa le ola o Iesu aemaise o lona toto. Ia, faamanuiaga lena a le Atua mo tatou. I lenei afiafi, ia, o le tatou faamuamua lava o le Atua. Lea ua tatou iloa nei, tele na tali le Atua i le tele o mea i la tatou vaavaai i lenei vaitau, a, ua sau le Atua i lona taimi, ua sau le Atua i lona mana ma lona malosi ma lana pule le seua i se isi. Ioe, ua sau lava le Atua e faailoa, o ia e ona mea. E sau la le Atua i ona tagata, o e e alolofa, o e iloa faamaualalalo, o e iloa a le Atua ma faia lona finagalo. E sau i ai le Atua. A o tama foi na le a e fai mai o latou e le mafai la, e feteenai le poto. Vaai, o le mea lea ou te iloa nei, ua feteenai nei le loto faamaualuga ma le finagalo o le Atua. Leaga e le finagalo le Atua e feteenai lana upu ma se tagata faamaualuga. Leai, na o le tagata faamaualalo lava. Foaiina e le Atua lona alofa tunoa. E ave foi la i ai e le Atua lona poto ma lona tamaoaiga ina ia faaauupega ai le tagata. e iloa le Atua. Ioe. Na o auupega uma e faasagatau i tagata o le Atua e le sole, e leai, e le sao. E leai, e le foi fua, e le mafai. O le a le faasagatau o tagata i tagata o auauna a le Atua? E le mafai. Na mai le Atua, o au na faia le a? O ai na faia le tagata? O ia na faia le a? Le fikafika. O ia na faia le meatau. O ia foi na faia le na te faa na te lepetia mea uma o ai? O le tiapolo. Le Atua na faia mea uma. O a mea uma? O mea uma na faia e le Atua. E le faapea la tatou te ola foi na le samasamanoa, leai, tatou te ola ma lo tatou iloa o lo o soifua o ia, o le manatu mai i lo tatou iloa o ia e tusa o lana upu, tatou iloa faamaualalalo i lona finagalo. Le Atua o le Atua manuia. Afai tatou te le iloa faamaualalo, faigata ona atinae tatou. Aisea? Ia la faafefea ona sau le, faafefea ona sau le upu i totonu e atiae ai tatou pe a faapea tatou te faamaulu? Le mafai. I lenei afiafi lea la avatu le fumau lea e faalauaitele ai le ta mataupu. Fai mai le 2 Korinito 5, Mea la faaupuga e 1 i 5. Aua ua matou iloa afai e lepetia lo matou fale apitaga faalelalolagi, ua ia te i matou le fale mai le Atua, o le fale e le i faia e lima, e faavavau i le lagi. Aua foi ua matou feoi i lenei fale, o lo o naunau tele le fia faaofuina i lo matou fale mai le lagi. Afai foi o faaofuina i matou, e le maua i matou e le lē lavalava. Aua o i matou o lenei fale apitaga, ua feoi matou o lo o mafatia, e le ona ua matou loto ina ia toeseina ofu, a ia faaofuina, ina ia tofatumoanaina le iu vale i le ola. Ia, tatou fale, tatou o ua matou loa afai e lepetia lo matou fale apitaga faalelalolagi, ua ia te i matou le fale mai le Atua, o le fale e le i faia e lima, e faavavau. Ia, afai la e atinae oe, ia, na, ua ia te i matou le fale mai le Atua. Afai la e atinae, ia o lou fale lena, fale apitaga, ea. Ae fai mai, fai mai Kalapo, aua o i matou lenei fale apitaga, ua feoi matou o lo o mafatia, e le ona ua matou loto ina ia toeseina ofu, a ia faaofuina, ina ia tofatumoanaina le iuvale, le ola. Faaofu lea, le ola. Ioe, aveese le iuvale, ae tuu i ai le ola. Aisea? Leaga o tatou lea e mafatia i mea o le lalolagi nei, a, mafatia i le soifuaga o mea uma, a o lo o i ai le mana o le Atua e faaofuina ai tatou ina ia ia i tatou le ola. Ia o lou fale, o la e atinae, o la e faaleleia, o la e faamatagofie ina ia ia tumau lou fale faalelagi, ina ia sau le Atua la e seki a tatou. Mai po o a mea na e faaletonu o lou fale. Afai o na e faaletonu lou fale, toe vaai po o le a le mea na e le o atiaea, o le a le mea na e le o faaleleia, o le a le mea na e misi, o le a le mea na e tatau ona aveese ae tuu i ai mea lelei, a. Ua e tatau ona aveese mea le lelei ae tuu i ai mea lelei a le Atua, a. Tatou fale, faaofu, a. Faafefea ona faaofu, faafefea ona faatamaoaiga, ave i ai i totonu o lou loto mea lelei o le finagalo o le Atua e ala i lana upu, o mea alofa, ioe, leaga o mea na la e talanoa ai le Tusi Paia. Ua uma ona faameaalofaina tatou i le finagalo o le Atua, ia leaga o tatou ua tiga o tatou loa, ia e fai lava o tatou loto. Amen. Fai lava o tatou loto, aisea? O lea tatou te i le lalolagi o mea o le tino, e te faalogo atu lea mea, e tilotilo e vaai atu lea mea, ia tau foi lea ese foi ana ia mea. Ia, o le upu, leai, o le upu lava ia, pei ua ou fai atu o le pelu, o le upu lava lea fai mai, leai, leai, aveese. O le upu lava la, na te faasaoa le mea, ae, na te vaevae tumuina le mea, aisea? Ina ia atinaeina tatou i le alofa tunoa o le Atua. I lenei afiafi, ia, o le fale apitaga falelagi, ia mautu lou fale apitaga i mea o le lagi. A, ia mautu lou fale faaleagaga i mea alofa o le lagi, ia aemaise o le oa o le lagi. Pei o Tatalanoa. O mea ia, e mafai e oe ona e tetee ai so o se mea, ina ua ia te oe le le agaga o le upu. E mafai ona e tetee le mea o lo o taumafai mai le fili ina ia faaumatia le tatou savaliga ma le tatou folau. Pau lava le mea o lou faatuatua i le Alii, le Atua o oe o lou talita, le Atua o oe o lou maluapapa, o oe o le olo maualuga ou te sao atu ai, o ai se tusa ma oe? O le Atua na te faia e le faia e tatou. Aisea? Leaga e te faalogo loa ua i ai ni mea foi lele pei ua le fetaui i lau faalogologo i lou tufa lea. Tautala loa le Alii o le a ea lenei mea, faailoa mai. Le Atua e o le a ea lenei mea. Aua a e le talanoa faapena, ia o le a tuu ai lava la taalo mai le tama lena ia ita. Ae te iloa loa nai mea, o totonu o tatou aiga, o se mea. E te iloa loa e faapea le Atua e, alofa mai fesoasoani mai, se i faailoa mai le mea lea, se i taofi le mea lea o le a. Aisea? Leaga la ua ia tatou le pule, la ua ia tatou le malosi, la ua ia tatou le tamaoaiga e ala i le upu, faatonu e tatou. Leaga o le tala a le Tusi Paia, a, Tusi Paia uma lava mai le agaga o le Atua e aoao, e aoai, e faatonu, e faapoto. Aisea? Ua atinaeina tatou e le Atua i lona finagalo. Ua ia i tatou meaalofa, ua ia tatou le pelu. Aua leaga o le pelu e a? Tau ai le taua. Iesu e le i soona taua Iesu le taua ma Satani. O le upu lava, tau Satani fai mai, afai o oe o le Alo o le Atua, na fetalai atu ia i ngā liu a leto ngai, a, vaevae, ia e tali atu le upu. O le pelu. Mo le viiga o le Atua, ia, o lenei afiafi, o le a le ituaiga atinae na e te atiae ai mo lou aiga, talanoa i le Atua, le Atua fesoasoani mai, le lava le tamaoaiga, le lava le poto, le lava le iloa. Ia, fesoasoani mai, foai mai le malosi. E avatu lava e le Atua le tali, e avatu foi e le Atua le faiga o se mea. Aisea? Tatou te le mafaia i lo tatou poto ma lo tatou loto. Ae tuu lava i le Atua e alu atu lava le Atua e fesoasoani, e avatu e le Atua le fesoasoani, e avatu e le Atua mea e te ole atu ai, e tusa ma le malosi ma le poto ma le iloa ia te tatou. Ae aua tatou te faia foi lele faapea e tau faalialia ai le mea, leai. Leaga o mea faalialia vale le mea mai le Atua o mea a le tiapolo. Ioe. Yes. Mea a le tiapolo, mea faalialia vale, fia sili. Fia mea tala Iesu, o le fia sili, ia, o outou, o le fia sili, e fai foi o ia ma outou auauna. Ia aua e vaai la ai, ioe, a le manaia o lo ta iloa, iloa le Atua, a, ia ta tupe, iloa le Atua i lo, ioe, leaga o le talaga a le tusi. Ia e iloa le, ia e ava i le Atua i lou oa lona uiga, o au mea, o tatou mea e maua, tatou te iloa ai o mea na mai e le Atua. A, ia aua foi tatou iloa lelei, le Atua e ou mea uma. O lana faasoa, ia o lana foai, ia aua e feula mai lava le ea i aso uma, a, manava ai tatou. Ia, o lona lelei, o lona alofa e le uma, e le motusia. Aisea? O le isi mea la e mafaufau lava tagata na o mea o le tino, leai sole, e uma le tino ae alu atu le, a, ae alu atu lea o lou agaga e alu foi i le Atua. E le gata i le soifuaga lea tatou te ola ai. Aisea? Leaga o le mea lena na sau Iesu e alu e maliu tanumia toe tu. O le ala lena tatou te uia. O ia o le a? O le ala, upu moni ma le ola. E le mafai lava e se isi, na o ia lava. Tatou te ui lava la i le ala na ia taia mo tatou, ina ia taunuu i le manuia. E leai lava se isi e alu i le Tama e aunoa ma Iesu. Ioe, e le mafai o le Atua e o le amiotonu, o le Atua e paia, o le Atua e mama, e le mafai ona tatou o ma ni tatou agasala. E leai, tatou te o i luma o le Atua ina ua uma ona faamamaina tatou ma faalelei, faalelei e le Alii, faamagaloina tatou. Tatou te le, o le mea lena lea e tupu. O le isi tagata e alu i le lotu faapea lea ua e le faamagaloa i le alu i le lotu ni agasala. E fai le tautinoga e iloa ai ua faamagaloina agasala. Ioe, pe tatou te talanoa soo lava, a o se faamalosi la i ai faalogo O le talia o Iesu, o lou auala lena e te alu ai i le lagi, o le auala o tatou, o le tatou faamanuiaga ua uma ona taimua e le Atua, ua uma ona taimua Iesu mo tatou. E leai la se isi ala, e leai ma se isi auala tatou te toe o, tatou te o ai i le ala ua uma ona saunia e Iesu. O le ala lena e tau i le lagi. Afai foi tatou te sese, ia o la e i ai ia, o ia e fautua mo tatou. Aisea? O lana amiotonu e tau amiotonuina ai tatou. O le atiae. Amen. Taimi nei o le atiae, o le atiae faaleagaga, e le o le leaga o mea ia o le tino, e le leaga mea o le tino, e faaleleia foi, ia sili ona atiae o mea i lou itu faaleagaga, ina ia mautu le ola, mautu le mautinoa, mautu le le ola e faavavau ia tatou. Aisea? Leaga o le tiapolo e poto, togitogi mai nai ana mailei, ioe. O mailei lava na e sese ai lava tatou i isi taimi. Ae ia iloa, ua uma ona foai mai le pule, soli ai le ulu a. Ia ua leaga o le mea lena lea fai mai le foai atu e outou pule e soli ai. Ia aua a tatou le soli, sole, e soli tatou. O le a le uiga o le tala? Tatou te soli ai lea, le aoaiga ma le, ma le poloaiga, ma le upu a le Atua. Pe a tatou ioe i mea ia, tatou soli loa le, ia o lona uiga, tatou soli ai lea, le Afioga a le Atua. Talu ai, tatou le mataala. Ia, Amen. Le isi faamalosi lea la avatu i le tusi a Efeso 2:19. Fai mai, o lenei, e le toe tagata ese outou po o e ua aumau, a ua nuu faatasi ma le Au Paia, o le aiga foi o le Atua. O lo o ua atiae i luga o le faavae o le au aposetolo atoa ma le au perofeta, o le maatulimanu o Iesu Keriso lava lea. Ua faatatauina ia te ia le fale atoa, o lo o alu ae ina ia fai ma malumalu paia i le Alii. O outou foi ua atiae faatasi outou ia te ia i le agaga, e fai ma afioaga o le Atua. Ia vaai le manaia. Oh. Ua manaia. Oh. Ia o le fuaiupu e 16 mai, ma ia faaleleia ma le Atua e sa toalua i le tino e tasi, ona o le sa tauo ina ua faaumatia ai le feitaga'i. Na maliu mai foi o ia e folafola mai le talalelei o le leleiga ia te outou sa vavamamao, atoa ma e ua latalata. Aua ua faataumaua i tatou uma ona o ia o le taitaiga i le Tama e le Agaga e toatasi. Ioe. Manaia ia o nai mea ia e aumai e Paulo. Ia, ua atiae i luga o le faavae o le au aposetolo ma le au perofeta o le maatulimanu o Iesu Keriso. Tusa o le maatulimanu o ia le, aua e pei o le mea lea o le faavae o le fale, o le tulimanu la, pei e faasao agai i ai ia itu o le fale. Pei e faasao i ai, a o lea la ua fai mai, e faatatau ia te ia le fale atoa o lo o ua alu ae. Fau loa lea alu ae i luga, fai mai, i le fale atoa o lo o alu ae ina ia fai ma malumalu paia, ioe, malumalu paia o le Alii. Lona uiga, o le tatou fale, o le maatulimanu lava o Iesu, ua fau faatatau ia te ia, ia fai ma malumalu paia i le Alii. Fai mai lea, o outou foi ua atiae faatasi outou ia te ia i le agaga. Atiae i le agaga. Fai mai, ua faa mai, o outou foi ua atinae ae faatasi outou ia te ia e le agaga. Ua atiae le agaga. Lona uiga, o tatou lea i le agaga. Fai mai, e fai ma afioaga o le lona uiga, o lona nofoaga mau tatou. Ina ia atiae. A leai la le agaga o le Atua i totonu, faafefea atiae? Atiae tatou i le paia, atiae tatou i le, i le mama, atiae tatou i le, i le manuia o le Atua. Tatou e fai ma malumalu paia o le, o tatou e fai ma fale o le Atua. Ia, lea ua fai mai, o lenei, e le toe tagata ese outou po o e ua aumau, a ua nuu faatasi ma le Au Paia, o le aiga foi o le Atua. Ua tele o mea ia e faamanuia ai tatou. Ia, tatou aiga i le lalolagi nei, e mautinoa lava seiloga o gafa, ia o aiga o lou tina, aiga o lou tama, faapena, ia ona maua lea o tatou aiga. A o le aiga lea, le aiga o le Atua, a leai, o lea ua O lea ua uma ona faailoa e Iesu, o tatou o lona aiga, aiga o le Atua, e mafua mai o ia. Fai tatou ma aiga o le Atua ona o ia. Aisea? Leaga o ia o le maatulimanu, e faatatau lava ia te ia le fale atoa. Ia i lenei afiafi, atiae o tatou o maaola, o le maaola. Amen. Yes. E le pe tatou. E le o se maa pe o le maaola, mea na e alai na ola le fale. E ola mai ai ia faamanuiaga a le Atua. E ola mai ai le manuia o le Atua e ala i lana upu. O ai le upu? O Iesu. E fau tatou faatatau i le maatulimanu, a o le tino o le fale, e fau faatasi agai i luga, e alu ae i luga uiga, o la e i ai le Atua. Pei ona fai mai, afai e le atiae Ieova le fale, e galulue fua. A lea ua tatou iloa ma le mautinoa, tatou te galulue faatasi ma le agaga o le Atua, ma le upu o le Atua, fau tatou, fai ma fale o le Alii, e viia ai le Atua. E galue mai lava la le agaga mo tatou. E galue mai lava le agaga mo oe. Galue mai mo oe. Aisea? Leaga o le mea lena na ala ai ona sau Iesu, sau e a? Sau e toe aumai le manuia o le Atua na gaoi i le amataga. Sau Iesu e sau e toe aumai lona manuia ia tatou, ina ia tatou iloa manuia o le Atua i le lagi. E afiafi, ia o le isi na manaia o le mea, fai mai, ua nuu faatasi ma le Au Paia, o le aiga foi o le Atua. Ia, o oe o le tagata o le aiga o le Atua, o le tagata faatuatua, o le tagata talitonu, o le tagata na te iloa le Atua e ala i lana upu ma tausi ai, leaga o le mea lea e pito sili ona taua ia tatou, o le tausia o le a? O lana upu. Tausia e tatou le feagaiga. Aisea? Ina ia faia le finagalo o le Atua o tatou maua le ola. Ia, lenei afiafi lau susuga, o le matua manaia o ta faasoa i lenei afiafi, ona o le mea lea lea e manaomia tagata uma, e tatou te manaomia le Atua ina ia atiae tatou i le amiotonu, atiae tatou i le alofa, atiae tatou i le faamaoni, atiae tatou i le saolotoga, atiae tatou i le filemu, atiae tatou i le faavavau, o faavavau lea na sau ai Iesu. Amen. E tau te le faia fua. E tau na atiae tatou i mea o le faavavau. O a mea, o le a le faavavau la tatou te atiae? O le faavavau le manuia, ae le o le faavavau le malaia. Tatou te le o i upu o le Atua e atiae tatou ni faavavau o le tino, leai e le faavavau. O mea a le tino e le aoga. E aoga i le tino ia mea a le tino. A o le ola e faavavau, ua saunia e le Atua oe ma au e ala i lona maliu ma lona toto ma lana upu ma le mana o lona agaga, tapena ai tatou i le manuia e faavavau. O le faavavauga, faavavauga e tauga, ua atinae, ua fau, ua faamautinoa, ua faaleleia ma le Atua mea uma, ina ia mautinoa le faavavau, o la e mautu tatou i le faavavau o faavavau na sau ai Iesu e aumai mo tatou le faavavau le manuia i lona Malo e faavavau. Ia, e le toe foi le lalolagi se lelei, ua tatou vaavaai atu, vaai i mea o lo o tutupu, pāpā fana, pāpā pomu, pāpā meatau, alu alu lava, ia, pu, pu. Ia, o le tala a le Tusi Paia e mai fea misa, mai fea fevaevaeina, o le tala a le Tusi, tala a le Tusi Paia, e mai fea mea ia o fevaevaeina, mai fea? A e le ni mea mai le Atua sole. O mea ia, o mea le o lenei lalolagi. Leaga e fia sili, fia pule, fia iloa, faasausili, faamaualuga. Mea na ala ai ona aa mai lalo, aisea? Faamaualuga tele. O lea la sau e taumafai e o faaofiofi mai i tagata e le o malamalama le upu. Ae le iloa, mai e le Atua le taimi o tagata e le o malamalama. O isi tagata e le o fiafia e fai le finagalo o le Atua, leaga o le tuuina gau ma le natura o le tino. Ae oti lona natura o le tino, ae fiafia i le Atua, ia, kamalaga e matuai faigata ona, ioe, leaga la ua, la ua matua tago i ai le agaga o le Atua e matua faamausali. Aisea? Leaga e le foi fua le upu a le Atua. E foi ua uma ona faamanuia, e foi ua uma ona i ai le faamasinoga, e foi foi ua uma ona i ai le faasala, e le foi fua. Ioe, Hallelujah. o le alu Iesu i le lagi ua uma, A la sau, ua leva na, o le afi lava ia i Seoli oo mai kapega e Iesu mo Satani ma ana au. Ia, a o le ola e faavavau, ua saunia Iesu mo e talitonu me e alolofa ia te ia. Ia, o ka faasoa e faapena, o le atinaeina o lou tagata. E le faapea na o mea o le tino, na o lou aiga e leai. Ia o faatasi ma le upu o le Atua, ia atinae faatasi tatou finagalo o le Atua. Lea la avatu le isi mau lea. Tago e avatu le upu lea a si toeaina o Iuta. Amen. Mai ka malo Iuta. Mai ia. A o outou le aupele, ia outou atiae outou i lo outou faatuatua e silisili ona paia o le Agaga Paia tou te tatalo. Fai mai tala ka malo, ia outou atiae outou i lo outou faatuatua e sili, sili ona paia. O lona uiga, o se mea e matua maualuga lona faatinoga fai mai. Ia matua atiae outou i lo outou faatuatua e silisili ona paia o le Agaga Paia tou te tatalo. Fai mai, ia outou faatumau ia te outou i le alofa o le Atua ma faatalitali atu i le alofa o lo tatou Alii o Iesu Keriso e oo atu i le ola e faavavau. Fai mai, ia outou alofa atu i nisi ma ia faatatau, a o isi outou faaola ia i latou ma le matau, ia seʻi ia te i latou mai le afi, ma ia outou inoino i le ofu ua pisia le tino. Amen. Mai tala ka malo ai ia outou alolofa i nisi i le matau, ma ia seʻi mai latou mai le afi. Ia, matua laga faapea i le atinae i ova le fale. Ia, o le mea la lena e galue fua, manuia le tino ia, saoloto le tino, maua mea o le tino, faamanuia i mea o le tino, alaga i mea o le tino ina ia ua tele, ia ae leai se mea o le lagi. Leai se mea o le agaga. Ia laga la e sao, la e sao Tusi Paia. Leaga e le talaga a Iesu le le faapea o le tagata e le a foi nei. O le tagata e le mauoa, mauoa i le mea o le tino, ae le mauoa i le Atua. E le faapea la ua ou fai atu e, leaga la e i ai le tala Tusi Paia e faatatau mea. Fai mai, a ua fetalai, o le tamaloa foi lena, fai mai, ou te fai atu foi lou agaga, lou agaga e, ua ia te oe mea lelei e tele ua teuina mo tausaga e tele, ina nofonofo filemu ia, ina ai ia ma inu, ma ia e olioli, a ua fetalai atu le Atua ia te ia, o oe na le vale, e aamiina atu lou agaga na ia te oe i le po nei, ae fai ma ai mea ua e saunia. Fai mai loa lea o le upuga a Iesu, o lo o faapea foi le faaputoa ia te ia, ae le mauoa i le Atua. O lona uiga, ia e fau ma solo i mea o le tino. Ea, o le a solo? Tele mea o le tino. Ia la sao ai la le tala a le alii lea o Iuta, ia outou faatuatua, Manaia, manaia lagona o Iuta. Ia matua silisili, o le manaia o le tala a Iuta lea fai mai. E a foi nei, ina ia matuai tatou fetagofi e fai le mea la e manao ai le Atua, fai mai, a outou le aupele, ia outou atiae ia te outou lo outou faatuatua e silisili ona paia. O le Agaga Paia, tou te tatalo ai. Ia, afai e atinae e Ieova le fale, ia o lena. E aumai lava e le Atua, e aumai lava e le Agaga o le Atua upu e te tatalo ai. E aumai lava e le Atua le gagana e te tatalo ai. Afai e te tatalo i le gagana eseese, e te tatalo lava i le gagana eseese. Afai e te tatalo, ioe, o le upu a le Atua e te alu ai i luga, e te alu ai i le upu. Afai foi e avatu e le Atua upu e te tatalo ai, o lena. Ioe, leaga la e fai mai, mo le tagata foi lea e le mau, e mauoa i mea o le tino, ae le mauoa, ae mauoa la i mea a le Atua, ae tau mai ia te oe, a o na e atinae, na e fau lava, na e fau ma soloi mea a le Atua ia i tatou, ina ia faailoa lona manuia i o tatou tagata. Manaia foi upu a Iuta, ea, faatuatua e sili ona paia, ia ua, e manaia foi, ina ia tatou iloa atili le Atua. Fai mai, ia outou faatumau ia te outou i le alofa o le Atua, faatalitali atu i le alofa o lo tatou Alii o Iesu Keriso e oo atu i le ola e faavavau. Ia ua, ou te le faia se mea e gata i lalo nei. Ioe, e fai fai lava, ia ta le logo lea, ia a oo foi i lou taimi e alu, a oo foi i lou taimi, faamautu lava le mafutaga, faamautu feagaiga, faamautu le leleiga, ia aemaise o le faaolataga a le Alii e ala ia Iesu lona toto. E leai se mea e faaletonu. Ia, ma le mau lea fai mai toeaiina o Peteru, lea o le a avatu. Amen. Viia le Atua. Ia, se i tau fai atu le mea o lea e afu le mea. I. Ia, faatalofa atu i le tatou aiga ma paaga o lo o maimoa mai i lenei itula. Ia, malo lava le maimoa mai ma le faatasi mai. Viia le Atua. Le la, le la ka o le mau lea mai e Paulo ia Kolose, leaga lea ua I. Fai mai tala ia maua outou ma ia atiae ia te ia, ma ia faatumauina i le faatuatua faapei ona aoaoina outou, ia faatele i ai ma le faafetai. Ia outou ne i faatagataotauaina outou e se tasi i le poto le aoga e faasee ai, e tusa ma le uputuu a tagata, e tusa ma mataupu muamua a le lalolagi, ae le tusa ma mataupu o Keriso. Aua o lo o mau totonu ia te ia le tumu ma lava o le itu Atua ua i lona tino. O lo o ua faaatoatoaina foi outou ia te ia, o le ulu ia o alii sili uma lava atoa ma faipule. Ia, lea ua fai mai le tala a Paulo i, ia mauaa outou ma ia atiae ia te ia, ma ia faatumauina i le faatuatua faapei ona aoaoina outou, ia faatele ai ma le faafetai. Ia, ia mauaa. O le a le uiga o le upu mauaa? Mausali, mautu. O lona uiga, ua matua, leaga e i ai le mea o le laau e ola ae le tau leai ni a'a. Uiga la e a sau savili sau lava agi mea savili mafuli a. A o le mea o le tagata e mauaa, e fiu e tau see i luga a, e fiu e tau liai mai luga e faigata. Aisea? Mauaa. Lea ua fai mai, a ia mauaa ma ia atiae ia te ia. Atiae lona uiga, a le atiae la ia te ia, faigata lana mauaa. Faigata, aisea? Leaga e tatau ona mauaa tatou. Aua a faapea la e mauaa tatou i le Alii, a e fiu. Ae fai mai, ia faatumauina i le faatuatua faapea ona aoaoina outou, ia faatele ai ma le faafetai. Ia, i lenei itula alii lau Susuga Power, faafetai i le Atua i le upu, Viia le Atua. Ua mauaa, ua mauaa ma ua atiae tatou. O le a se isi mea e te toe manao ai? Pau lava le mea, na o lou tatalo i le Atua ma tatou tatalo i le Atua, faatumu mai tatou, fau lava tatou, aisea? Ina ia iloa atili lona finagalo, ia tupu mai ia tatou ni mea lelei e tusa o lana upu, e atiae ai galuega o lo o tatou tautua ma auauna, ia tatou faia ai le finagalo o le Atua. I lenei afiafi, fai mai le tala a le Faisalamo, afai e le atiae Ieova le fale, e galulue fua. O le a le mea lea e tupu i le mea o le galue fua? Na o mea lava o le tino, na o mea o le olaga lenei. Ae a i ai ia tatou le faatuatua i le Atua i mea o le tino ma le agaga e sili atu, ia, e atiae la, e le galue fua, ae galue i le a? Galue i ai ma le faamaoni ma le alofa ma le atiaeina o le finagalo o le Atua i o tatou aiga, tatou ekalesia, o nuu, ia aemaise o le Malo. Ia, pei ona ou fai atu, so o se tagata e faailoa e le Atua ia tatou le tagata o la e atinae e le Atua lona loto. E le gata e manuia mea e tautala ai, manuia mea na te faia, ae manuia ma tagata, manuia ai ma le atunuu, manuia ai ma ekalesia. Ia, o le faasoa lena i lenei afiafi. Afai e le atiae Ieova le fale, galulue fua. Afai e le leoleoina Ieova le ai, e leo a e mataala fua e leoleo. Lona uiga, e tatau ona i ai le Atua. E manaomia e tatou le fesoasoani mai o le Atua ia tatou galuega fai, tatou auaunaga, o mea e tatou te faia. E le gata o lona viiga, a o se faamanuiaga i totonu o a tatou atinae ma mea e tatou te faia e viia ai lona suafa. Ia, o le faamalosi lena lau susuga. Amen. O le Viia le Atua. faamalosi lena i lenei afiafi, e viia ai le Atua. Leaga o tatou o tagata galulue, o tatou o tagata atinae, o tatou o tagata e tatou te iloa i le a? Le Atua e tusa o lona finagalo. A e le galue, ia aua e te ai. Ia, aua o le talaga a le Tusi Paia. Ai ma le afi, ai ma le iloa, o lo o soifua le Atua. Ia, faamanuia le Atua e tusa o lana faamanuiaga i lana upu i lenei afiafi, ona o Iesu. Amen. Aleluia. Ia. Viia le Atua i lenei afiafi. Ah, matagofie le upu faauuina i lenei afiafi. Ia, e talitonu le loto ma le agaga o lena ua faamanuia uma i tatou i le upu i lenei afiafi. Ah, ia, e moni lava, ah, e tatau lava ona tatou sauniuni o tatou tagata. Ah, ua lata le taimi o le Atua. Ia, e lelei lava le tupu o se mea iā oe pe le afio mai foi o Iesu ua e sauni. Amen. Ia e pei ona fai mai le susuga ia Talalelei, fai mai le upu ia tatou atiae o tatou tagata. Ah, ia atiae o tatou ola i le Atua. Amen. Ia faavae o tatou tagata i le Atua. Amen. Aua e a le aunoa ma le Atua po o Iesu i lou olaga, ia, na e te faigaluega fua. A, na o mea o le tino na e te fiafia ai ma tuuinanauga ma mea uma faapena. A, o le a le aoga i le tatou fiafia i mea o le tino ma mea o le olaga nei ae maumau ai o tatou ola. A, e lelei lava le tupu mai o se mea ia te oe, ia a ua e mautinoa le mea e iu i ai lou agaga. Amen. O lea, ia, e ave le viiga ma le faafetai i le Atua ia i lenei afiafi, ia i le tatou upu faamalosi. Talitonu foi ua lava ma totoe le upu i lenei aso, ia ua fai ma faamanuiaga ia te oe, e le gata i lea ia te au. Ia, aua le tatou ola faaleagaga ina ia tatou mauaa pei o le upu i lenei afiafi, ia faapena ona tatou mauaa i le Atua. Amen. O lea ia, o le viiga e faafoi i le Atua. Faafetai foi i le Atua i le tatou polokalama ia ma le upu i lenei afiafi, ua pipea ia o tatou tagata, ia aua le aso paia o le Atua, le aso a taeao. A, e lelei le tatou o i le tatou te o i le lotu ma sauni e ave lo tatou viiga ma le faafetai i le Atua ma talia le toto ma le tino o Iesu, a ua ready ma prepare o tatou tagata mo le viiga ma le faafetai ma le viiga e ave i le Atua. O lea, ia, e faamalo ma faafetai atu i lau susuga Talalelei, talitonu ua le toe i ai nisi tala ua lava ma totoe le upu a le Atua i lenei afiafi. O lea ia, faafetai i lau susuga aua foi le tatou faasoa i luga o le tatou polokalama ia i lenei Aso Toonai. Ah, mea tonu lava lea na toatele mai ai tagata na fesili mai ia au po ua okay le susuga ia Talalelei po o afea foi. Ah, le, e le o se faaviivii po o se taumaa, o le a foi, o le tagata e sauniuni lelei mo le upu a le Atua. Ah, e sau foi le upu a le Atua, e te faalogoina i lou loto le pai o le Agaga Paia o le Atua ia te oe. Ah, o lea, faamanuia tele lava le Atua ia te oe, lau susuga auauna ia Talalelei Esekia i lenei afiafi. Faafetai tele mo le sailiili, ia aua o tatou aiga, o tatou uo ma o tatou tagata i le upu a le Atua. Amen. Ia alofa le Atua ia matuai faamanuia ia te oe ma faapotoina, faatamaoaiga lou tagata i le upu a le Atua. Ia aua agaga o tatou tagata. i luga o le tatou polokalama ina ia latou talia ma ofo atu o latou ola mo le Atua. O lea, faamanuia tele lava le Atua. Amen. Ia, ou te talitonu o le tatou polokalama foi lena i lenei afiafi. Ia, e ave lava le viiga ma le faafetai i le Atua o lona faamanuiaga. Faafetai foi ia te outou le maimoa mai i luga o le tatou polokalama. Faafetai ua faaavanoa lou taimi e te susu mai ai ma tala mai ao ma tatou mafuta faatasi i luga o le tatou polokalama ma tatou faalogologo ma talia le finagalo o le Atua i lenei afiafi. O lea, ia faamanuia tele lava le Atua ia te outou i lenei afiafi. Aua ne i galo, o uma le lotu taeao, faamolemole. E le aoga foi le tatou omai i luga o le tatou polokalama tatou faalogologo i le upu ma talia le upu, ae tatou te le o i le lotu. O lea, omai tatou tapuai ma tatou talia le upu i luga o le tatou polokalama, ia ma tatou o i le lotu. Ia o lea, ia manuia la outou tapuaiga i le aso a taeao pe a oo atu ai le ola ma le malosi, ia, i le Atua. Ia o lea, talitonu ua le toe i ai se isi tatou, vagana ai le usuga Talalelei. Talalelei, e i ai se isi mea e te fia... Ia, o lena, ia na ua sii mai le aao o le susuga ia Talalelei i lenei afiafi. Ia, talitonu o le tatou polokalama lena i lenei afiafi, manuia tele fuafuaga o lenei po. E le gata i lea, ia faamanuia atu le Atua, ia, i le aso Sapati taeao, ia faapena ona tatou o uma i le lotu taeao. O le tatou polokalama, ia, ou te talitonu o le a ou taumafai e faasau le matou tapuaiga taeao i luga o le tatou polokalama, pe taulelei pe o lea e tau faataitai le mea fou lea pe lelei ai le sau i luga o le tatou polokalama i le aso a taeao. So, mafuta mai luga, afai te i ua e le alu i le lotu taeao, ia mafuta mai luga o le tatou polokalama po o se taimi po o le 11 po o le 12, a. Pei ona ou fai atu, faamolemole subscribe ma share le tatou YouTube channel ma le tatou Facebook ma omi le tamai bell lena i luga o le YouTube channel. E live atu, alu atu loa le faailoilo i lau telefoni, ua tatau ona e sau e te lotu mai luga o le tatou polokalama pe a e le lotu taeao. A o lea, ia, faamanuia le Atua i lenei afiafi. Ia, ae le i faauma le tatou polokalama, ia, e faatofa ma faama atu le boss o le tatou polokalama. Ia, ua misia lau susuga Talalelei, ua sili, ua misia e Fina lau susuga. Ia, e a foi, avea lenei taimi e faatofa atu ai le boss o le tatou polokalama, le tuafafine ia Fina i lenei afiafi. Fina, ia manuia tele lenei afiafi. Ia alofa le Atua ia maua pea oe boss le ola ma le malosi. Amen. A o lea, tatou fetaui, tatou feiloai i le aso a taeao. Ia, i le tatou mafutaga i le aso a taeao, pe a oo atu ai le ola ma le malosi. Lau susuga Esekia, manuia le aso Sapati taeao, manuia fuafuaga o totoe lenei afiafi, lenei aso, faamanuia tele le Atua i lau susuga ma le faletua ma le nofo i alo, ia e le gata i lea o le Ekalesia, ia i lena foi itu o le tatou galuega o lea, faamanuia tele le Atua o lea. God bless everyone. Ia faamanuia tele le Atua i lenei afiafi, ona o Iesu. Amen. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way.